Үтүө күнүнэн күндү күөх экран нөҥүө көрөн олорор биһиги күндү көрөөччүлэрбит. Бүгүн Тиэргэн биэри Мэҥэ Хаҥалас улууһун киинигэр Аллараа Бэстээххэ кэлэн турар. Тоҕо манна кэллибит диэтэххэ, бу манна Туйаара Егор Белолюбскайлар олус диэн кыһаллан уонна наһаа элбэх малина үүннэрэллэр эбит. Мин холбура билин киирэ сырыттым, көрдүм, мин хаһан даҕаны үйэбэр маннык элбэх малина үүнэн турарын көрбөтөҕүм уонна хаха эригэр маннык үүнэрэ буолуо диэммин хатыра санаабатаҕым даҕаны. Ону бүгүн биһиги эһиэхэ кэпсиэхпит, сырдатыахпыт, хайдах гынан малинаны үүннэрэри, онно да бэйэлэрин опыттартан үллэстиэхтэрэ буллаа дии. Туйааралаах Егор. Дьэ барыаххайыҥ. Дорооболорун. Аһаа, дорооболорун. Күндү тиэргэн көрөөччүлэр. Биһиги ото Белолюбскайдар дьиэ кэргэттэрэбин эбит. Бу пенсияҕа барыахпыттан ылата олох күүстээхтик отонноох культуралары үүннэрэринэн дьарыктанабыт. Малина сүрүннээн хэттэгэн сыл буолла үүннэрбиппит уонна хаптаҕас ото тиэргэн аайы иһин баар моонньоҕон уонна быйыл ити сугун садовай сугун үүннэрэбит. Хэттэ сыл буолла да? Хэттэ сыл буолла. Ата баран көрөххөйүҥ эрэ. Бу маннык бу кыракый Сибэккилэри көрөбүт. Сибэккилэрдээхпит. Акцияммыт буоллаҕына в основном туохха хайыбыт многолетний культураларга уурабыт. Хыл аайы рассадалаабат гына бээлэрэ тахха тураллар. Ким эрэ уже хэбэккилээн бүппүтэ, бурудбеки диэн чөбэ хэбэкки. Бу хаһан олордубуккутуй холобура? Бу саас олортохпут май ый. Ох, уопсайынан? Хорохторо олордуллубуттара, хорохторо бу майга олордуллубуттара. Кимнээх эрэ билэллэр кыратык. Кимнээх эрэ бээлэрэ таххаллара. Бу балана арычча дьоҥго баҕар эмиэ интэриэһинэй буолуо. Бу лаванда диэн. Лаванда эһиил улааттаҕына кустик буолуохтаах, оны кыратык эмиэ хибэккилээн эрэр. Бу бала түннүк анныгар олордорбут диэн били сахсыргаттан, кумаартаан игин наһаа үчүгэй сыттаах, приятный баар. Лаванда хайыр. Ото кумаартан сахсырган игин чугаһаппат. Дьиэҕэ түннүгүнэн киирбэт. Лавандаттан сытыттан оннук Сытыттан оннук гыналлар аха. Моль игин били мольтан игин угааччыбыт дии эмиэ тухха. Били лаванда хаппыт сибирдэҕэ сибэккитин угааччыбыт чи. Үүннэрдэххинэ көрүнэрэ үөн көйүүр кэлбэт буолар эбит диэн иһиттибит. Бу баллаҕына туохтар сугуннар садовай сугуннар. Аха бу баллаҕына ото эмиэ Хоҕуруу бара сылдьаммыт Санкт-Петербургтан ылбыппыт. Быйылгы туохтар хэп олордуулар, только былаҕына оттон туохтар үһүс сылыгар отоннонор быһылаах, ону быйыл бу отонноммотулар. Быйылгы хадааччылара үчүгдүк ылсыахтарын, силистэрин ылсыахтарын. Быйыл саас олордубуккут. Аха, быйыл саас олордубут. Бу Егор Егорович хайыр? Это бу эксперимент курдук саҕалаатыбыт. Үс сорт олортубут. Бастакыта ол дюк диэн, онтон блюкроп диэн уонна бу икки патриот диэн. Бу самай хаппырыһынай, хаппырыстыыр диэхэ. Именно туох кислай почваҕа үүнүөхтээх. Ол иһин манна олордор буоллаххытына бу именно олордор буоргутун өттүттэн олох үөрэтэн олордуоххутун наада. Хата ылыстылар дии саныыбыт, онон эһиилгэттэн тон маны күүстээхтик сайыннарыахпытын баҕарабыт. Ото холоро Ленинградка тиийэн бараҥҥыт иһи хантан булан ылаҕыт? Биһи били кредит барар буллахха ти онна анаан минээн туора биһи биһи ботаническай саатпыт курдук иин баар дуу хантан буллугут? Ото биһи санаа бу тэлгэһэбити тиэргэммитин бу именно хаҥа үүнээйилэри үүннэрэн холобура таһааран бу опыт ылыахпытын баҕарар буоллахпыт дии. Ол курдук холобур бу Хэттэ сыл буолла ити бастакы малиналар бити тураллар көр. Итинник көһөрөн аҕалбыппыт бириэмэтэ кэллэ. Бу мантан Аха хаптаҕайга булаан Терентьева Кирина Михайловна диэн наһаа үчүгэй оҕуруотчут, паайа туох бар чүөчэ бар һэ ол кини эти малиналарын атылаабыта саженецтар диэн буолар рассада курдук. Ол кэнтэн Кирина Михайловнаҕа привет Билин көрдөрөхпүт улахан махтал элбэх оҕуруот таһаарбыттарын Сергей Михайловна тан ылбыппыт ити хэттэ сыллааҕыта биэс штуканы А так булан дьаһылаайа били хайыбыт. Онно манна бардахпытына итинник нар үүнээйи. Оо, мин маннык тиниитабын. Те ханнара те бин атын куоракка холура тиийдим. Дьэ онно хантан баран булабын. Эһиги бу социальный ситимнэртэн, интернеттэн көрөҕүт хайдахтан igen. Питомниктары igen булабыт, питомниктарга хачабыт. Уонна боллаана Валбериска эмиэ бааллар, ону только били суортун үчүдүк үөрэтиэхпит үөрэтэн, көрөн, бартан таҥаан. Аны били срогугар эмиэ хөптү биһиэхэ наада һэ. Кыһын кыайан ылбаккын. Потом манна олох маскыт наһаа элбэх эбитти. Бу бэйэтэ баар этэ да? Тиэргэммит бу хаамай дьэ киэргэлэ, бэйэтэ маннык саат курдук бэйэтэ. Араас мас барыта баар дии мунна. Хайа бу тугуй? Бу боростуой бу боростуой үөт бэс уонна хатыҥ олорпуппут бу живой искер нучалай такой живой искер оҥороммут. Ону буолла бу бастаан форматын ылбыппыт. Форматын ылан баран бу маннык кыра отростактар таҕыстахтарына маннык кырыйан иһэбит. Опут курдук көрдөрөбүн. Оччоҕуна буолла форматын форматын тутан турар. Бу бу хырдык бу хаҥа таххыбыттары маннык кырыйабыт. Маннык кырыйдаххына оччоҕуна кини дальше арбайын таххыбат диэххэ. Ол курдук бу хатыҥы, бэһи, тииттэри маннык кырыйама бу живой искерер курдук буолан таҕыста. Тахана олох соҕуруу дойдутугун курдук дии, маһын курдук. гынан баран этэргэллы соҕуруу дойду курдук буолан тахаллар эбит. Тоҕо маннык кырыйабыт хатын да буоллун, үөт да буоллун. Хама хүрүнэ били амбастан форматын ылыан наада, онтон били просто саһарбытын көрө көрөҕүт. Да, форматын ылыан да, онтон уже хыдьан эрэҥҥинник отросток таҕыстаҕына кырдык хаҥа лабаа таҕыстаҕына кырыйан биэрдэххин так форма чүө батахан кэлэр эбит. Хаста кырыйаҕытый хайын устата холобура? Дьон эрэ инник отросток таҕыстаҕына быган таҕыстахтарына кырыйан сылдьабын. Эн тутан турар онон. Эмиэ тон лайхаах диэхэ. Дьоннор маннык эмиэ холору хатыҥ сүө буолан таххар үөт алу атын атын үүнээйэ буолан тахаллар. Күдү бу халыҥ хатыҥмыт атын баайдык көстөн турар дии олох хатыҥ турар диэммин хадара оннооҕор хэбирдэхтэр атыннык көстөр курдук буолбуттар били кырылланнар. Саама бу бу аллараа бэстээххэ бу өрүс кытыыта олорочуларга бу холуодьас самый главное уу вопроһа. Ол иһин бу бэйэбит холуодьас тупуппут. Бу икки аҥаар миэтэрэни дьаама хаһаҕын уонна буоллаҕына бу тиит хап тиит хаптаһынынан обшивкалаан баран хабан бистибит уонна малышок насоһунан бу оҕуруоптугар ууну төһө баҕарар баһабыт. Уа, арыйан көрүөххэ Маннык арыллан ити малышок малышок турар насос ини бу уот тардыллан турар бу теплицаҕа ону холбоннубут даҕаны төһө баҕарар ууну ыла турабыт. Бу бу наадалаах именно бу уу хачыныыга тиэргэҥҥэ олус Икки метрэ диэтин Икки аҥаар метрини хааҕан. Оччо уута уже тахын онно аллара түөр хомуу тааһын тэлгэ таан оччоҕуна били кумаҕайын сөхтөркөй буолбат баһарга сүө это ыраас уу. Утун иһи хаһыпту? О, технический, технический уу. Именно оҕуруктаны. Наһаа Саас ханнык ыйтан маннык туттан хаалыгытый? Онтон үүн йылтан, бэс ыйыттан буолар буолар. Бэс ыйыттан уже уута таххар. Тириһинэй эбит дии. Уона туйаара кэллэ. Уона бу Туйаара территорията кэллэ. Бу высокая грядка диэн буолаллар, һэ? Үчүгэй баҕайы эбит олох хаһаайкаҕа наһаа удобнайдар. Барта буор буолбатах, бу аҥааргар диэри от-мас, сылгы ноһуома, онтон дьэ бу плодороднай буор кутар буоллахпыт дии. Уонна буллаҕына саас эрдэ баҕайы ирэр. Эрдэ баҕайы ирэн, эрдэ баҕайы майтан уже хаҕылаан маннык туохтара зеленый еген олордон барабыт сөп. Ол иһин сайын устата үстэ эгин ыһабыт. Отуона уу да кутарга, сыстара астыырга наһаа табыгастаах дии. Наһаа табыгастаах. Манна олорон эрэн ырастыбын бу. Бу мантыкайгар кэлэн олорон бараҥҥын аһаа наһаа чүдүк. Ырастыыгын. Төҥкөйө сылдьыбаккын. Уонна уутун адьаха өр тутар. Туох буолан били үөһээ турар буоллаа дии. Бу манан өссө туохтаабыппыт эмиэ. Тойдаабыккыт да? Туох курдук толь кумаахата диэби курдугунан никамыппыт аха. Кычык даҕаны сүөбүт үл. Она бала туохпутун селимитин уларата сылдьабыт. Крест салат, обычный салат, уонна ити тугу руколаны хөбүлүүбүт, Сайын устата хаста таххарый холобура Үстэ эгин ыһабыт. Бу укроп үстэ ыһыллар холобура. Ол билигин сотору кырыллар. Уонна уже күһүҥҥүтүгэр эмиэ ыһабыт. Ол аата били кыстыыр укропкун ылаҕын онтон уже. Эп, дьэ Малинабытыгар чугаһаан Малинабытыгар чугаһаан. Дьэ, тиэхпитигэр ылы кэпсээн, хайдах туохтан хаҕалаан, дьэ Малина үүннэрэр эппиттиэн, бастакы сылгыт хайдах ааспытай? Куоракка даачалаах этибит сөп. Это даачалаахпыт билигин даҕаны. Ол даачабытыгар ботаническай саадтан отуттан тахха сыл буоллаа дьэ. 30 сыл анараа өттүгэр малина ылбыппыт. Ылан бараммыт үүннэрбиппит, онтуйбутун то билээхтээбэт им булахпыт дьэ туохтарын ньымаларын аха секреттэрин ол иһин мене олордон кэспиппит соседтарбытыгар бара албыта олох хайдах олтас ото маннык бэйэтэ үүнэн аха нөҥүө олбуору нөҥүөлээн баран хаалар булаадьым уонна инньэлээх баҕайы этэ. Ону таһааҕайах баҕайы уонна Кыра. аха кыра баҕайы уонна түһэ турар аһылыга этиһэ. Дьон ол диэбэккэбит оннук үүнэн ахай турбуттара. Онтон была манна дьиэбитин туттан буол-буорбутун хайаан бадьа эмиэ били Маринабытын хайдара хуохтаабыппыт ону ол анараа Маринаттан оҕолорун эмиэ аҕалан көһөрбүппүт. Аҕалбыппын эмиэ оннук же булла дии, сорта оннук. Ханнык сорт этэй ол? Ото ол ботаническай сад ким диэн сортун билбэппин. Ото бу ханнык сорт турар? Бу булаатын эти хаптаҕайттан эттим дии. Ол оҕолоро тураллар диэбит Ол оҕолоро. Терентьева Екатерина Михайловна диэн наһаа үчүгэй агроном чүчэ бар. Кини булан бу маннык малиналарынан эмиэ дьарыктанар. Ол Екатерина Михайловнаттан бу һэттеген хыл буоллаҕа булу. Екатерина Михайловна көрөр булахана привет, махтал малинаҕар. Көрөххөйүҥ эрэ бу хайдах курдук элбэх малина. Бу өссө ол тураллар дии хойуу. Анараа бардахпыт өссө элбэхтэр ана бу сортарбыт кыратык буккустулар хэ. Били ол били хоҕуруу сыдьаммыт араас сортара билигин бартын аҕалар буоллахпыт дьэ. Ону була основной туохпут биһи маннык малиналары көрдүү сатыыбыт. Көрүҥ эрэ бу туох туга суох. Иннэтэ суох. Дии кыдьыктаҕына. Олох иннэтэ суох буолаллар. Оҕо агин хомойоругар Көрүнэр бу биир лабааҕа наһаа элбэх турар дии бу. Булана уже үстэ хомуллубута. Бул мантан үстэ хомулунна да. Эчэл бэдэ хаха хомуйаҕыты холобура бу биир хомуйууга биир туохтан? Биир хомуйууга где-то чэ хэттэгин аспака хэттени хомуйбут хэтте литрени. Оннук бу Марина маннык тахха турар. Хомуйдаан аайы сите турар, хите турар бу атырдьах айын быһа хомуйаҕын тахханнан ортотугар диэри хомуйаҕын. Хана да араата барбакка. Хана да араата барбакка бу биһи бу малинник диэн ааттанар хэ. Хэп онтон бу отоннор түһэн хаалбаттар эбит. Олох ситэн аҕай тураллар дии холобура бу. Олох түспэттэр ити тартаххына кэлэр буоллаҕына ылан сиэ. Тартаххына кэлэр бу холаата хиппит диэн булар. Хаамай үчүгэйдэрбит ол онно бааллар. Өссө биэриэххэ. Сөп. Ону таба тиэргэн көрөөччүлэригэр бу хака хирэн Олох наашити буспут. Миигин билэр дьоннор хим били Маринаны интириэһиргииллэр, эмиэ кинилэр үүннэри хатыыллар хэп. То эрдэ үүннэри эгин хатаабыт буолаллар наар атын сортары эгин. Ону була бу биһиэхэ маннык сортар бассаллар эбит бу биһичэһин хэтте хыл уопуттаах дьон этэрбитинэн эрдэ хитэр сортар. Уонна тымныыны тулуйар сортар диэннэр бааллар. Эрдээх баҕайы суордун талар. Аха, тоҕо хана буллаҕына хөп түбэспэт. Аны малина арахсар, ремонтантная уонна сайыҥҥы сайынын астанар малина диэн буолар. Ремонтантная диэн буола биһиэхэ успейдаабат. Кини те центральнай Россияларга, даже олох соҕурууларга бассар. Кини сылга зато сезоҥҥа иккитэ астанар. Ону биһиэхэ була успейдаабат. Отон бу мантайгыт хайын устата үстэ диэтигиппэтте. Үстэ хомуллар диэтигит. Кини анарааҥы ол ремонтатына дьиҥ аһа таккыыта хойуппаҕай буолан хаалар. Кини була көрүүтэ азары атын. Биһини була бу сайын астанар малина, малиналар диэннэр. Ол да эһиэхэ манна кирээккитигэр биир даҕаны иннэлээх малина суох диэбилигин. Үргүргэ Суортарбыт барта оннуктар. Бу хаамай тугаттан маннык малина бэйэтэ эмиэ туохтаах, ньымалардаах үүнэригэ. Бу маннык траншеяҕа үүнэр. Траншея хаһабыт. Төһө дириҥ гына хаһаҕытый? Чэ где-то хэттэ он деген сантиметр метрэ курдук буолара буолуо һэ. Онно чубарый кэтит гынаҕын эмиэ хэттэ он сантиметр. Аллараа түтүгэр эмиэ били тугу быраҕабыт. Мас хаптаһын, лабаа. Хатырык индия курдук. Хатырык быраҕыллыбат. Тоҕо дьэтаххына хатырык буллаҕына хайыыр. Буорун кислотнай оҥорон кэбиһэр. Кислай оҥорор. Ону туттубаппыт. Көннөрү мас бырахабыт. Аха, көннөрү мас. Хэтте он сантиметр хастыбыт, көннөрү мас бырахтыбыт. Төһө элбэх маһы бырахабытый? Ото хен отучча ген сантиметр кына хайырым булуохта. Онтон төрдүн сантиметр буор буолар. Суох, ол кэнниттэн буоллаҕына туох хайыбыт. Сылгы эмиэтин оһуомун курбутун кураанахты төгүрүктүү ылан тэлгэтэн кэбиһэбит. Уонна ту били траншея хастаххына ийэ ийэ буордаах буоллаҕа Илдьиртэбит игин дуу ол ноһуомутун просто быраҕан биһэбит. Уонна били бэйэтиттэн траншеяттан таххыбыт эмиэ плодородный хирдээх ол онтубутун эмиэ угабыт. Уонна сөбүтүһэгэр отучча сантиметр олох үчүгэй били перегнойдаах, кумахтаах хара буор. Наада. Силэһэ наһаа дириҥҥэ барбат, үһэннэн сылдьар. Олох киирэн бара турбат. Бу биир траншеяҕа, маннык траншеяҕа малина уонча сыл үүнэр. Бу маннык бу биир, холобура бу биһиэттэрэ түө тигин сыллаахтар балар. Эһиэхэ сылаайы элбээн иһэр дуу, эбэтэр бу хаһан эрэ олордубуккут Сылаайы бээтиттэн төрүүр, бұны бу хаамай туга дьон билбэтэ диэн бу холобура быйылгы бу астаммыт уктарбыт бааллар дии. Бу быйылгы астаммыт уктар бу турар. Бу коричневай өҥнөөх буолар, һэ? Ти, Бу бу бастакы туох коричневай кэннэ өҥнөөх. Бу манна балаҕана күһүн тиийэммит, бу билигин аһын бартын хомуйан бараммыт, олох төрдүттэн быһан кэбиһэбит. Хайдах хомуйдугут бартын? Хомуйдугут, аха, уонна бу бу маспытын ылан бараҕан кэбиһиэхпитин наада. Бу лабаабытын. Кини булаҕына бу маннык сайын устата бурдук оҕолору таһаартыыр бу. Хал от күөх өҥнөөх буолаллар бу. Молодуойа көстөр дии. Ээ, бу былырыын быспыккыт маннык буолан турар дии. Суох. Аха, бу манна быһан кэбиһэбит билигин. Холура, аха, былырыын маннык буллаа дии кини. Ону быспыккыт, онтуйгут үүнэн таҕыстаҕына маннык. Ол силиһиттэн маннык үүнэн таххаратын. Бу эһиил астанар уктарбыт быһдьаллар. Хөп. Хөп. Ол аһылаайа олох быһан иһиэхпитин наада. Хо биһи буллаҕына мантыкайбытыттан ыраатан хааллыбытчы. Хастыбыт, буорбутун куттубут, бэлэмнээтибит. Онтон хайыбытый? Оттон дьэ били туохпутун олордобут. Марина саженецтар. Аха, саженецпыт хайдах буоларый? Бу тураллар. Көр ити биһи эрдэ ылан пересадкалыыбыт. Ити детсад диэн аттыбыт. Манна ситэллэр-хотоллор. Инне ситэллэр-хотоллор. Яслялар баалар, бу ити детсадтар. Кыралар ясляға бараллар, ол жеке баллар. Алын сүһүөх, онно үрдүкү сүһүөх диэн да. Хөп, итилер бүтүн чалан кулура олордон көбүһэ. Иккис сылыгар уже хайыр астанан барар. Иккис сылыгар астанан барар. Аха, сылларда барахсаллар. Туох барар эти бартын биир сыл олордон көспөт буллаң дии. Ол иһин була эти бастакы эрэппит, онтон бу маннык эһиилигэр унха үчүгэйбит диэммит эмиэ хастыппыт. Арыы аҕа буолла үс үс сыллаах. Онтон буоллаҕына икки сыллаах, биир сыллаах диэн арахсар. Ол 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 аҕалар ол тураллар. Үс сыллаахтар холобура. Түөрт сылыга саамай ситэр буолла. Дьыл ханнык ыйыгар, күнүгэр олордулларый? Бу билигин дьаһаамай бириэмэтэ. Күһүн олордуллар үчүгэй август. Бу атырдьах айыгар. Атырдьах айын ортотугар диэри. Оччоҕуна кини силиһин түргэн баайдык ылсар уонна балаҕан айын бүтэһигэр диэри оттон силиһин ылсан кыстыкка барыан наада буолла дии. Ол иһин саас олордордооҕор күһүн олордор быдан түргэнник ылсаллар. Уонна Күндү көрөөччүлэрбит, күндү хаһаайкалар, билигин олох малинаны олордоххутун баҕара сылдьар эбит буоллаххытына, хаамай тоҕоостоох кэм диэтигитти. Онон отон хантан ылыахха сөбүй саженецтары? Саженецтар оттон хин атылыллар. Эти ботаническай саадтар эмиэ атылыллар. Отон эһиги сорткутун хантан ити ылбыт Аха, ол сорпут Екатерина Михайловна эмиэ кимтэн эрэ ылбыт этэ, ол иһин сорпут аата биллибэт. Бу биһиэнэ буллаҕына эмиэ онтон-мантан кэлэннэр эмиэ бары дэлби бары буккуһан хааллылар, ол иһин точно маннык сортаахпыт диэн эппэппит, ол гынан баран бары маарыҥнаһаллар. Ити эппитим курдук иннэтэ суохтар уонна түргэнник астаналлар. Анта амтаныгар хим биир буллаа дии? Амтаныгар хайыллар улаханнык хайаабаттар, арахсыбаттар, үчүгэй амтаннаахтар, барыанньаланар. Сорох малина барыньаламмат малина диэн эмиэ баар. Транспортировкаҕа эрэ тутталлар. Просто сиргэ диэн. Бу булар буоллаҕына биһиэттэрэ бу барыньаҕа, украшенияҕа барытыгар бараллар. Форматын тутар, түһэн хаалбат. Ото эһиги атылыыгыт да саженец? Биһи саженец атылыыбыт. Хин тарҕатабыт. Только наһаа элбэх ботах саженецпыт. Хин Ото билэр дьоҥҥут одомно ограничениелар. Буруйунан тураллара булуо дии. Билэр дьоннор эрийэн ылаллар. WhatsApp группалаахпыт игин. Ол онно хайааччылар туһургеннар. Оо, наһаа дьэ отонноох тэлгэһэ диэн. Бу оҕо таххан бэйэтэ маннык хомуйан сиһиртаан бити мин бөҕөтүн ылар булаа дии. Оннук аха. Отон бу олордуута төһө ыраах-ыраах буолуохтааҕый бээтиттэн? Бэйэтиттэн биир метрэ буолар. Аха, биир метрэ канал олордуохтаахпыт. Тоҕо дьитэххинэ бу хэттэ гин эрэ лабаа курдук бастаан олордоххуна кыра курдук даже биир лабаа буолуон сөп буллаа дии. Онтон бу элбэх баайды көлгөн баайды үүнэн бардаҕына бэйбэлэрин мэһэйдэһэллэр. Мэһэйдэспэттерин дии. Оны күнү хөбүлүүр. Күннээх сири дьэ хөбүлүүр аха. Уонна була уу кутарга дьэ эмиэ хөбүлүүр. Күҥҥэ туохха күн аайы кутаҕытта ол да хайдах? Биһиэхэ була бу күн аайы кутумаарабыт капельнай туохтаахпыт. Ол холодискытыттан Холодискытыттан ну манна бочкаҕа таххар. Хылыйар да онно. Хылыйар итиннэ күн устата хылыйар. Уонна мин тахамын ол кранар арыйан кэбиһэбин. Ол хөп оҥорор. Онтон маны тугара кырыйан, иин хайдах эрэ сикинини атыннык көрүү-истии бар да? Атыннык көрүү-истии суох. Ол главное бу сайын бу астаммыт уккутун бу коричневайдары бу маны олох төрдүттэн баһыахха наада. Ото сыы-сот иин олох Сыы-сот бу траншеяҕа олорор буолан Олох аҕыйах курдук Олох аҕыйах, тоҕо диэтэххинэ. Ити аллараа буора аллараа оҕус сөп. Ол иһин буллаҕына сыыс от олох киирбэт. Эбитти. Сыыс от киирэрин дьэ сөбүлээбэт. Маннык просто дьаама хаһан бараммыт буорга олортохпутуна сыыс от аҕыйах сылынан барыта сыыс от буолан хаалар. Онно кини уже силиһэ кэхтэн барар. Ол иһин буоллаҕына бу траншея быдан ордук. Оннук эбит. Онтон уоҕурдуу гин хайтаҕый? Уоҕурдуу буоллаҕына уоҕурдууну сөбүлүүр дьэ бүлүгэр астанар үүнээйи. Дии тугунан? Аха. Ото биһи тугунан аһатаһатыбыт органическайынан диэн. Ити ынах сааҕын бары буккуйабыт дии бурдаа диэн ааттыыр. Аха. Ол онон Сэбирдэҕи кытта буккуйан да? Оту маһы кытары, оту кытары буккуйабыт. Уонна оттон туруора түһэбит. Икки нэдиэлэгин туруоран бараммыт, аһатан бараммыт ону убатан кутабыт сөп. Ону күлүн аһа сөбүлүүр. Күл. Дии боростуой. Аха, боростуой күл. Кини была этэбин дии бile кислай почваны сөбүлээбэт. Ол туохпут күл буллаҕына кислайын хуох оҥорор. Ол иһин була битэмииннэрин буортан шүтик ылар буолар. Аха, Таһын туохтаах уонна күһүн кыстыы барарыгар эмиэ уоҕурдуу кутабыт. Ол онно уже минеральнай удобрениелар туох диэннэр бааллар суперфосфат, калий игин азот эрэ буолумуон наада. Азотосодержащие куппаппыт. Кини булаҕына бу кыстыырыгар кыһыны быһа хаар анныгар силиһэ эмиэ үүнэ сытар. Аха, олох тохтообот. Саас таххарыгар маннык күөх сэбирдэхтээх таххан кэлэр хаараныттан. Аха, ол иһин була кыһын устата итиччэ тымныы кыһыҥҥа тугу эрэ аһыан наада була дии, тулуйуон наада. Ол иһин минеральное удобрение эбэһээт кутуллар. Оннук гымматахпытына постепенно-постепенно бу хэбирдэҕэ да кыччаан барар. Уонна туга отону эмиэ. Ото бу саҥа туохтарын таххыбыт үүнээйилигит хаар анныгар иин баттаппаат иин да? Суох. Дьэ ити кыстыкпытыгар ол ата кинилэри хайаатыбыт оҕуртубут уонна өссө тугунан көмөлөһөбүтүй? Аха, уонна былаҕын оттон бу траншеяларын иһигэр бэйэ-бэйэлэригэр утарыта таары баайаммыт сытыарабыт. Сытыараммыт, ол гынан тугунан да үрдүнэн бүрүйбэппит, хаар анныгар киириэн наада кини. Ото тоҕо баайабытый ол били бэйэлэрин маннык туран кэлбэтиннэр диэн. Тостубатыннар диэн. Турбатынан турарынан кыстаатахтарына бу төбөлөрө үлүйэн хаалар буоллахтара диэн. Ол иһин турбатыннар диэммит, бэйэлэригэр баайаммыт сытыартаан кэбиһэбит. Утута ыытабыт. Утута ыытабыт. Аһатан аһатан баран. Аһатан аһатан баран. Бу манна кэһиил эмиэ аста бэлэхтээ диэн бараммыт ыытан кэбиһэбит. Малинабытын наһаа сөбүлүүбүт. Тоҕо дьахана кини объема элбэх. Элбэх аһы биэрэр Элбэх аһы биэрэр, аха. Чохолборо бу оту туктаахпыт биһиси. Оту туктан биһи сыл аайы сыл аайы чаһаама кыччаабыта 30 литрени, улаата үс уоннаах литрени. Ол үс уоннаах биэтэрэни хомуйабыт. Бу хаха хэрин дьонугар олох этиэхпитин баҕарабыт. Малината үүннэриҥ, наһаа үчүгдүк көрдөххө, Эбитти. Аһаттахха, аһа бүбэйдээтэххэ, наһаа үчүгдүк астанар, эппиэттэһэр баҕайы. Өлгөм астаах буолар. Ото кыһын устата хобу курдук били торт иин оҥорор кыргыттар маннык малинаны наһаа ыарахан сыанаҕа атылаһаллар. Маны дьиэлэригэр холобура. Бээлэри үүннэриэхтэрин Үүннэриэхтэрин сөп буоллаҕа дии. Онно кыра оҕолоох дьоҥҥо. Олох оҕон таххан сүрэн Бу таххан. сорт наһаа үчүгэй этэбин дии. Ол кыра оҕолордоох дьоҥҥо иннэтэ суох буолан хомуйалларыгар наһаа үчүгэй. Оны түһэн хаалбат эбит. Түһэн хаалбат, ситтэр тугу да хомуйбаккын. Чөбөдүк төһө да ситтэр тутуһан турар. Она тугу сүбэлиэн холбура малина олордо илик хаһайкаларга хаҥа дьэйин көрөн бараннар баар ким эрэ малина олордуон баҕарыа ди. А то бу траншея олорорун диэттим ди. Траншеяны аан бастаан оҥоруохха наада. Траншеяны хөбүлүүр. Ото траншея кыллабаппылаҕына то жаамаҕа да боростуой били талахтар иһин олордор курдук олордуохха сөп гынан баран аҕыйах сылынан онтуйбут били сыыс от киирэн хайаан кэхтэн хаалар сөп ол иһин болоттун үчүгэйдик дьарыктаныаххатын өлгөм үүнүүнү ылыаххатын баҕарар буоллаххытына дьэ оҕурсууга игин теплица тутабыт диэх холобура бу киниэхэ была траншея наада син биир только үчүгэй диэн бу траншея теплица курдук суллан иин хаалбат ордук үйэтин тухары Биирдэ үчүгдүк оҥордун даҕаны оҥордубут уонна бүттэ. Үйэтин тухары турар төһө ол кустиктарын, конечно, хайы кырдьыахтарын сөп 10 сылынан. Онтон атыттара кэлэн буорун картак уларыта түһэҥҥин, эбэ түһэн, уоҕурда түһэн бараҥын. Атын эмиэ тохтор олордун бараҕын. Ата бачча үчүгэй отону сиир туһугар битэмиин оҕолоргор иҥэрэр туһугар ото 10 сыл биирдэ маннык 10 сылга биирдэ траншея хаһан кыратык күстээхтик үлэлиэххэ сөп Үлэлиэххэ сөп. Уонна бу маннык туохтаах, бу шпалера диэннээх. Эбэһээт бу лабааларын баайабыт. Маннык бу туруоран бараммыт, бу икки эрээт маннык туохтары ыытабыт. Ээ, боробулуоха. Боробулуоха, илбэтэр бу маннык трос баар көр бу. Бу тураллар тростар. Өйөнөллөр манна. Өйөнөллөр. Бу лабаалара булан наһаа элбэҕистанар хэ. Инньэ өйөммөтөхтөрүнэ тостон хаалаллар. Оо, яаннаах эбит. Яаннаах баҕайылар. Тыалга ген тостуохтарын сөп. Уонна буллаҕына. Күннэрин былдьаспатыннар диэн хорохторун онно хорохторун бу диэки. Ото малина опсыйанан хайдах сири сөбүлүүр? Күн аһары күннээххэ умайан хаалан хөптүү Аһары эбэтэр күннээххэ умайбат. Күлүк иин хүрдиэн буолбатах. Суох, күлүккэ дьэ сөбүлээбэт. Ээ. Аха, ол иһин болотун күннээх буолун наада. Уонна туохтан бу хоту өттүттэн бу биһиэхэ үчүгэй баай бу олбуордаахпыт. Хотубут өттүттэн тыал игин кэлэрин эмиэ тохтотор. Ити ойуурдаахпыт, оннук сири талаһатыахтарын наада. Тыал-куус наһаа үрбэт. Арыча хахалаах Арыча хахалаах, ол гынан баран күннээх. Биһи көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ бу Туйааралаах Егортан холобур ылаҥҥыт бэҕэтэр малина үүннэриэхпитин сөп эбит диэн хайа эрэ көрөөччүбүтэр хайаан даҕаны инник баҕа санаа үөскээбитэ буолуо дии саныыбын онно эрэнэбит. Хайаан даҕаны үүннэрин бу билигин Туйаара эппитин курдук хаамай-хаамай малина үүннэрэр кэм буолан турар эбит. Оттон баҕалаах киһи бэйэтэ хантан баҕар кустик булан, биһиэхэ нөмербитигэр да хоруйуоххутун сөп, биһиги Туйаара нөмерин эһиэхэ ыытыахпытын да сөп, кини сүбэлиэ, бэйэбит эмиэ бу социальнай ситимнэргэ группалаахпыт диэтэ. Онон ити үллэстэ сылдьаргыт наһаа үчүгэй онтуйагыт. Наһаа үчүгэй күнэр Малина үлүһүн булаана наар ханыыбыт ээ. Наһаа бачча үчүгэйи биһиэри көрөн олоробут, биһиэри сиибит. Атын дьоннор эмиэ Баранньыт лаһан сиибит дии. Туһанныннар ээ. Аха, Үннэри хөп буоллаҕа дии. Просто бу ньымаларын билиэххэ наада. Ону биһи олохтук истээбэппит. Бартын этэбит. Ата эмиэ бартын билэр билэрдии үүннэрбэтэх буллахха дии. Биһи эмиэ наһаа маннык аха туох дьоннор баалара дьиҥэр наада. Хин тугу эрэ сүбэлииригин. Биһи олан хаа элбэх тугу ааспыппыт. Сыһа бөҕөтүн оҥорбуппут. Буорбут да табыллыбат этэ. Угутун даҕаны эмиэ оттон чэбире үөрэнэн. Туйаара эн марафон ыытыаххын сөп эбит. Хаха эрин кэрэ аҥардарыгар хаһаайкаларга хайдах гынан малинаны үүннэрэргэ диэн ханаан көрүй. Хаха эрин тэлгэһэтигэр бардыгар арай малина үүнэр буоллун. Наһаа буолла. Атах хин элбэх быһылларга хин атылаатыбыт. Ити саженецтарбытын атылыыбыт бу маннык кэмҥэ оруобуна. Орто Халымаҕа тиийэ дьыларбыттара. Чөбөт күнэ тураллар самолетун биттэрэ. Эбэтин биһиэхэ хоруйарын интэриэһиргээбит хаһаайкалар. Онтон улахан махтал өссө төгүл биһиэхэ бэйэҕит билиигитинэн үүннэрбиккитигэр бу маннык маһы хайдах хатыҥа оннооҕор кириэххэ сөп омук дойдутун курдук көстүү оҥоруохха сөп диэн. Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһиги аныгыскы биэриилэргэ эһини кытта өссө көрсүөхпүт. Сайыммыт түмүктэринэрэ өссө да ыраах биир ый бар. Онон күүстээхтик үлэлээн-хамнаан хаамай сүрүнэ отон дуоһуйа үөрэ-көтө буллаа дии. Оннук. Махтал.